Mata upu se furuono. O tala ia pa asa, ma ele, ma se Mary, ma o Mary, ma tipeni, ma a apo. Ona tulei mai leo le afionga Yehova ia ye ule atali i o hanani ia pa asa ua whape mai. Na o whae ina o e mai le ele ele, ma o tofia o e whaimata itai lo uno o Israelu. Aue e savali le ala o Jeroboamu. Aue e whaatupu ai le angasala i lo uno o Israelu. E wha ono mai ai i a te au i alato wangasala. Whauta, o le mea lea o te ave e se le ngafa o pa asa, ma le ngafa o lo na ainga. O te whaia fo ilo ainga ia peo le ainga o Jeroboamu le atali i o ne pata. O so sa pa asa e o ti le ai e aina le uli. O sona tangata e o ti le vao e aina le manu felelei. O toi o mea na whaia e pa asa, ma mea na ia whaia, ma lona fita fita. E lei tusi e ia i le tusi o talaino foa i ngā tupo Israelu. O na ta oto i leo pa asa whaatasi mo na ta maa. O tanu mia fo i o ia i ti resa. O na soloa ia e ne lea, o elelo na tali e whai matupu. O ye ufo i le perofeta, o le atali i o hanani. Na o mai i le afionga Yehova ia pa asa malona ainga. O na o mea leanga umana ia whaia i lumo Yehova. I lona wha ono atu ia te ia, i ngā luenga o na lima. Ina ua wha peo le ainga o Jeroboamu o ia. Ina ua na fasioti fo i ia te ia. O le lua fulu ma le ono tausanga o asa le tupo i uta na whai ai ele le atali o pa asa ma tupu i Israelu i ti resa. I tausanga he lua. Na fōua fo i o ia lana au na o si Mary. O le pule i vailuanga le mu o na kariota. A o i ti resa o ia. O inu ia o nā i le fale o arasa. O le na pule i lo na ainga i ti resa. O ulu fale atu si Mary. Mana taia, ma fasioti i a te ia. I le lua furu ma le fitu o tausanga o asa le tupo i uta. O na whaia i le o ia ma tupo e suia i o ia. Ua whai o ia ma tupu, ma ua tia o ia i lona nofo ali. O na fasiotia le e i o le ainga umo pa asa. Ua ia le whaato e ina i a te ia, se tūla i atu i se au pā. Po sona ainga, po sana wō. Ufa umatia lava e se Mary le ainga o pa asa. Tusa ma le afionga Yehova, ua ia fetalai mai ai i a pa asa. Na au mai e ie ule perofeta. O na anga sala umai a pa asa, ma anga sala e leno na talii. Na la anga salai. Ma whaatupui na ile anga sala ia Israelu. Do lātou wha ono ia Yehova le atua o Israelu. Ia lātou mea whaatau waa. O toi o mea na whaia e ele, ma mea umana ia whaia. E le i tusia e le tusi o talaino foa i ngā tupo Israelu. O le lua furu ma le fitu o tausanga o asa le tupo i uta, na whaia i se Mary ma tupu i aso e fitu i ti resa. Ua si i le taua e le nuu i ki petonu, o le aio filisitia lea. O whaalonga fo i le nuu i le tongala wapi le tala. O fau vale se Mary. O fasi o tia fo ia le tupu. O na tofia i le Israelu umo o Mary. O le pule i au. E fai matupo Israelu i le aso i le tongala wapi. O na oa i leo o Mary ma Israelu uma fatasi ma ia ai ki petonu. Ma lato vanga ia ti resa. O ilofo i se Mary ua maua le ai. Na alule o ia i le olo i le fale le tupu. Ma na whaamu ina le whale le tupu le afi o na lunga. O tia i o ia. O ana ngasala na ia ngasala i lo na whai mea le anga i lumo Yehova. Ma lo na savali le ala o Jeroboamu. Ma lana ngasala na ia whaia. E wha ngasala ia Israelu. O toio mea na whaia e se Mary. Ma lo na fau vale na ia fau vale ai. A le itusia ea ia i le tusi o talaino foa i ngā tupo Israelu. O na vailua ina leo le nuu Israelu.
O muli atu le tasi vaenga o le nuu, ia tipeni le atali o kinati. E faimo lantou tupu, ai muli atu le isi vaenga ia o Mary. Aua manu malo le nuu na muli atu ia o Mary. I le nuu na muli atu ia tipeni le atali o kinati. O na oti le o kipeni, ai fai o Mary matupu. O le tolu se fulu maletasi o tausanga o asa le tupu iuta, na fai ei o Mary matupu Israelu. E se fulu ma le lua tausanga o lana no fuainga. E ono tausanga na fai ei o ia matupu I tiresa. Na whaatau e ia le maunga o Samaria ma ia se Mary Ario. E lua taleni. O fai e fo ia le aai le maunga. Na whaingoa fo ia le aai o ia fai ei le ingo se Mary. O le ali I ona le maunga o Samaria. A ua mi o leanga o Mary lungo Yehova. Wasili ona leanga o ia iante ilanto umana mua iante ia. Awana yesa vali le ala umo yere poamo le antali o ne pata. Alana anga salana ye faatu poi le anga sala ya Israelu. Lo lanto fa ono atu ya Yehova le atu o Israelu. Ia lato mea faatau vaa. O toi o mea na faie o Mary, malona fita sa fai. E le itusia e ai e le tusi o talai no foa I ngā tupo Israelu. Ona ta oto le o Mary faatasi mo ona ta maa. Watanu mia foi o ia I Samaria. Ona soloa I ane leo o Apolo natali I e fai matupu. O le tolu se fulu ma le valu o tausanga o asa le tupo Utah. Na fai ai a Apolo atali o Mary matupu Israelu. Wa fai foi a Apolo atali o Mary matupu Israelu I Samaria. I tausanga I lua fulu ma le lua. Wa silio na mi o leanga o Apolo atali o Mary lumo Yehova. Ia te ilato umana mua ia te ia. Wa se mea mama ia te ia. Ona savali ia ngasala I repoamo le atali o ne pata. Awa ia fai awa ia iese pela le afafine o ete paala. Le tupo sa saitonu. Walu foi o ia ma auna ia paala. Ma ifo iai. Ua ia faatu fo ile fata faitaulanga ia paala ile fale o paala. Na ia fai I Samaria. Ua fai fo ia apo le tupo o asaira. Ua sili lava mea na fai apo fa ono ia Yehova le atu o Israelu. I tupu umo Israelu na mua ia te ia. O lana nofua inga na fai e Yeriko e Yeli le Peteli. Na whaavaina e ia Apiramo la na urumatua. Na fatu ina fo e ia na pui ia se kupo la na wii. E tu sama le afionga Yehova. Na ia feta la ima iai. Na au maia Yosua le atali o nunu.